Horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangramotion nitu hata Jesus Kristus adorak sota paradi hata nitu hata jumulu mahita martangyang dameni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amen. Hata nitu hata nagabe jamita di minggu letare tanggal 10 Maret 2020 ima sian Evangelium Johannes bidusia ayat 35 rodi ayat 40 sada dohot topik minggu lasni roha diaka naung jupanga Jesus bersukacita karena percaya. Hujahama dihita ta payutihu madi bagasan rohat tabe sonoma di dok hatan itu hatta. Dibigi Jesus ma naung dipabali nasida ibana. Jadi ninama madok ibana dung jupaksa. Na porsia doho di anak ni colmai dunginin nahalaki mamangalusi. Ai isi doi Tuhan asahu haporsiai ibana. Jadi didok Jesus matu ibana nani idam nama katai dohoto ima ibana. Gabi didok ma na porsia duau ali Tuhan laus disobba ma ibana. Dungi didok Jesus ma mabuan uhum do ubahen naroa utu portibion asa marnida akan aso marnida hian jala asa gabi mapitung aka na marnida. Jadi dibegina di basiana kaparise narap dohot ibana mai. Jadi didok matu ibana. Datung dohot tami mapitu. Jadi didok Jesus matu nasida. Out na mapitu kamu gabeso mardu sahamu. Alai didok kamu do na marnida dohami. Gabe hokma dosa muna. Imahatan itu hatta. Di hamu kadongan saha porseaon. Mingguta sadarion margoar minggu letare na marlapatan marlas niroha mahamu bersukacitalah tentu ojahan ni letareon ima sian Jesayas bidu onoplonom ayat 10 ai tentu jauh-jauh dui asa marlas niroha hita molo didok tu hita asa marlas niroha dia dosi halas sonota jala ahama nama bahen lasni rohatai. Hamu kamang molo di episteli nasian pesalmen 5 ayat 2 rodi ayat 10 tului nunga songon nati naringotan nian otik disi merdumu tu lasni rohaon. Totu sesuai dohot konteks ni turpukiate. Alani budu museta bigi di video nau kubai kami diakari nauk salpu. Nian molo didok dia do si halas sonota tutu macai gudang do nata halas so dinguluon. Na parjulu ba tutulas do rohata ala marhahi pasok kita sahatu tikion. Terlubi dung malua hita sian sore mago kopi 10 siai. Anggota ingok do pangotak na satiki sipata lomos do rohata te. Boha-bohau do hita. Bohana ma. Sainita marupani. Holam makuling sirene ni ambulansi dohok do jatukta dang denggan be denyutna. Melubuk-lubuk tarok tokta. Sapak-sapak mudartai. Ise mai muse sainita ma manuku nakadongata molo lewat ambulani rupani. Las dorohata ala di luas do pehita merayakan ulang tahun kelahiratai. Ulang tahun ibana rupani tutu identik dui dohok lasni roha ate. Adok tahesyak kita nagabejuk rohana ala martaba umurna. Holan akan mabir matua dora nagabe marsak molo martaba umurna ate. Anggo pangiduan dan yan tetak ma poso alias tepos. HP seiring bertambahnya usia lamoru dosude. Moru guguna, moru parnidaanna, moru parbinegianna, moru parniangguanna, penciumanna,
moru daya berpikirna, doho na asing dope na lamoru. Daya tarik pe lamoru doho, apalagi ma daya dorong ate. Ay ikon na dio jarojar nama ibanat to. Akan na ditugu-tugu nama. Alenak pesongoni, unang manian lamoru las ni rohana. Mulutab umurna lammatua, unang atong lamoru las ni roha ate. Unang lamoru haporsyaon na. Unang lamoru holong na. Unang lamoru pabahenan na. Tuaka ulaw na dinggan. Dohot akana asingi. Las dorohata ala sinur na pinahan gabi na niula. Las dorohana ala lulu sikola ni geleng na. Las dorohana ala sorang geleng na, sorak pahopuna. Las dorohana ala dapotan perkerijuan ibana. Las dorohana ala dapotan posisi na dinggan ibana di katornei manang di perkerijuan nei. Dohot aka las ni rohana asing dope. Nabui patubu las ni rohata di nguluon. Lapatan na dang bui persuadota tung macay gudang do na patubu las ni rohata di bahen Tuhani di bagasan ngulu taon. Alaya kamang dohot tamoy nang molobor hati ta siya turpukon dang apala akalas ni roha songon natataringo ti digijangi na mangguhi las ni roha ni na mapituk siyan hatutubunay. Jalanau sumuang marnida di bahe Jesusi. Tauji majo marnida sada-sada marhite trupukon. Namangguhi las ni roha ni nama pitungi jalanau malum di bahe Jesusi na perjulu ima tutu ala naung bui ibana marnida. Odo las ni roha ni ibana na perjulu. Ise na menyangka bui ibana marnida muse. Laus ibana sa diri pe dang menyangka bui be marnida. Ay so na mapitung natuari ibana. Manang mapitung ala ni musibah rupani. Dao. Alay mapitung siyan hatutubu na do. Jala mangihuton pangatusyon ni halak sa tiki hiranaswadong do na bui pamalupon halak na mapitung tubu, jala hira na sohiado masa si songoni. Idua salongang jala suku-suku rohani na diba siya parise, dang masuk akal na sida, buy malum na mapitung siyan hatutubuna. Di ayat 32 di dook, siyan mula ni tanoon, dang dung binigi adong na manguka mata ni halak na mapitung tubu. Ima didok nasida rupani. Kesaksian nasida belum pernah terjadi seperti itu. Jadi au sugari hitara di posisi ni nama pitungon tang binoto belas ni rohatate. Aina sumungkin tahilala gabi mungkin dos ngop pangatusyon ni nadeba sian halak parise. Tang mungkin anggosian hatutubuna do kecuali karena musibah adong ra kemungkinan. Tentu na mangguhi las ni rohana na paduahon ima ketika semua menjauhinya bahkan mengusirnya pabalihosa di saat yang sama Yesus justru menerimanya. Dijakut doibana apa adanya bukan ada apanya. Huhilala odolas ni roha na sohasuhatan. Daktar bayakon hita las ni rohani na mapitung tubuon. Sudido pasisihon ibana, hapi Jesus radido majakosa. Nian, macay gudang do alasan ni halak parisei, pabalihon na mapitung tubuon, dung malum ibana siyan hapitungon nai. Na perjulu didok disi, adorak sotrupuk tai, ibana di pamalum tope di hari sabat, totu gabe maralo may rupani, tu aka ukum dohot aka aturan nasida. Na paduahon halak pardosa do Jesus dirajumi nasida. Buasa didok pardosa ala patupa penyembuhan di hari sabat. Jala aka pardosa dang mungkin buai patupatan da si songoni. Patuluhod dak siat debata Jesusi. Jadi dang mungkin buai patupaon nai. Jala paupaton ala ni dosa na do ninna nasida mapitung non na mapitungod dirajumi ubahen mapitung ibana.
Akamang dohot tamuinang manang na dia pe dasar ni halak parise manguhumi ibana jala manang na songo dia pe pandangan na sida taringot tu Jesusi manang na pardusa ibana maksud na Jesusi manang dang dakubotoi nina na mapitungi na pasti na mapitung do ibana na julu alay nuaing nunga marnida ima dido ibana hamua kadongan macai haci do na dipasisi macai haci do na dipabali diusir macai haci do molodang dijako beiba di tonga-tonga ni parsaoran alani sahatu sadarion torop do sia tonga-tonga ni ruas ni huria na subui majalo padohan molo didok dipabali sian huria dipabali sian adat dipabali sian huta molo didok dipabali say diri pudui nama bolokon alai terlepas songo dia asumsi ni halak taringot tu padohani na haci do molo dipabali sia tonga-tonga ni punguan suak songo ni ma pakilalaan ni nama pitung tubuon jalanaung pinamalum ni Jesusi lungud do rohana mabigi sikap dohot arogansi ni halak parisei alai mauliate marohana jala maria-ria do todina ala dijako Jesus ibana boha akamang dohot tamuinang hiado ta alami na songoni dipapulik halak kita soalan ni nahurak tabain dipabali hita soalan ni dosa na taula mudah-mudahan akamang dohot tamuinang unang masa si songoni tu hita au sugari hita di posisi ni nama pitung tubuon ra dang nabinoto be songo dia lungun ni rohata alai mauliate ma di Jesus nama jakon ibana ima muse nama bahen las ni rohana hamua kadongan na humacit na manguluon ima molo suadong be nara majako kita songon na nido di gijang nakiningan tidak ada yang mau menerima kita laus gudang sinamota laus gudang artata dang marlapata ni anggo suadong do nara majakon hita alanito hodo na nido ni Paul tiliki bahwa inti dari Injil adalah Anda diterima you are accepted Roma hamu tuau hamu akan luja jalan nasorat danin na do di Matius 10 sada ayat 20 lui lapatan na Tuhan bersedia menerima kita apa adanya plus beban-beban kita dang didok rupa ni hujakot dohamu alai dangin na tuhatai Tuhan bersedia menerima kita apa adanya plus beban-beban kita lasni rohana patuluhon na hinilala ni nama pitungon ima alamalum partodiot na diturpukon didok gabe porsea molo di topik ni mingkutai di hata Indonesia didok bersukacita karena percaya gurang duhalak nahipas mapatangna alai marsahit todina alani unang maholan hahipason ni pardagingon nasaita pangidu tutuhani tong mata pangidu hahipason ni partodiota ay mulu galito dita galito dina mapakorhod dui itu semangat dinguluna jala iman waing nataida di baga sa trupukon dakolan kebutaan ni si malolong ni nama pitungi na dipamalum Jesus alai doho do haporsiaw ni nama pitungi dipulihkan Jesus las ni rohana paupaton ima siala parjupangan na doho Jesusi parjupangan ni nama pitung tubuo doho Jesus telah mengubah hidupnya mengubah pandangannya dan mengubah imannya dak sia-sia ibana pajupang doho Jesusi dang marisuang parjupangan na doho Tuhani bohado ia hita tutu adong do perubahan dung pajupang doho Tuhani jalalas do rohata pajupang doho Jesus marhiti aka partangyangan parmingguo dohot aka acara huria na asing
Idu tarajumi dalat tapajupang dohot Tuhani. Totui kolas do rohata di si. Unang gabi bebad di ibana tongate pertangyangan dohotaka namar minggu. Gabi ju rohana rupani mulu ditugihot tu pertangyangan manang tu parmingguon. Alania kamang dohot tamuinang ikut tahapor siay do parjupangata dohot Tuhani mangalehon akalas ni roha di ngulut tabi. Iko say tahasi holido parjupangata doho Jesusi. Pajupang doho Jesus iko mabualas ni roha di bagasan nguluta. Dos songo pengalaman ni na mapitung tubi jala naung sumuang si malolong na di bahid Jesus. Atong saylas marohata di bagasan nguluon alay lubi ulas marohata di parjupangata doho tuhatay. Amen. Martangyang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di parbuihoni parbuih na dingkan parbuih na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amen.